banier, tak, za banierem idą herby. Potem będzie szlachta cała. Czy wszyscy zatrzymać? Przewodniczący Rady Dzielnicy będzie się witał z prezydentem. Wszyscy przed bramą, wyjdźcie! Przed bramą się zatrzymujecie. Później banier dzielnicy Fałowice, herby, Rada Dzielnicy Stron Szlacheckich, orkiestra Dęta, później Ślązacy, czyli dzieci z przedszkola, Złota Jesień, Daria Lesiak i Pan Maruka. Patrzcie, tam do góry, tam leci bałon. Stójcie! Szanowni Państwo, idziemy z przewodem. Dzielnica Fałowice. Do roboty! Kolejna prezentuje się dziś tutaj Sergenia Serwika. W imieniu Rady Dzielnicy i całych Chwałowic, władze miasta Rybnika, wszystkich mieszkańców i gości zaproszonych. Witam i pozdrawiam serdecznie. Szanowni Państwo, już niedługo wstąpimy do wielkiej wspólnoty europejskiej. Chwałowice już są gotowi. Wiwat Europo! Zaczynamy! Buongiorno! Już następna. Guten Morgen! Buenos dias. Bonjour! Guten Morgen! Unii wlezymy Ślązokami, Polokami czy Europejczykami? A czemu ciebie oto głowa boli? No jak to? A czy ja wiem, jako to będzie? Ty się taki zicher, że nam się żaden nie będzie do naszych tradycji styrką. Nawet ja już słyszała, że im się nasze jodło nie zdo. Ale babo, co tyś to godosz? To znaczy, że dalej się będziemy mogli kluski kulać i kapusta kisić? I gęsi chować, i pierze szkubać. Nic się babo nie stanie. Szanowni Państwo, witam Was serdecznie. Euro Chwałowice Rapper Band. Raperzy do mnie. To jest rap o Chwałowicach, tak się zwie nasza dzielnica, założona przed wiekami przez szlachcica chwałem zwanym. Hej! Różne były jej dzieje, trudnożerstwo dwóch słowy, jednak wystarczy spojrzeć na herb stary i nowy. Na początku wielu chłopów uprawiało tutaj ziemię, ale w miarę biegu czasu zadomowił się przemysł. To za sprawą Donesmarka wyrosła tu kopalnia, która równo od 100 lat daje chleb i pracę nam. Rozwinięte jest szkolnictwo
dziedzictwo od przedszkoli po ALO, przez gimnazjum i SP. Jednym słowem tu jest wszystko, to się wie. I zapraszamy cały do śpiewania. Świętym progu staje nasz naród. Wszyscy ludzie będą braci, tam gdzie Twój przebył. Jasność Twoja wszystko zać, skończy co rozdzieli. Wszyscy ludzie będą braci, tam gdzie Twój przebył. Szanowni Państwo, do zobaczenia za rok w nowej, zjednoczonej Europie. Żegna Was dzielnica Chwałowice. Do widzenia. Dziękuję bardzo, dzielnicy Chwałowice, wielkie brawa. Dzielnicę prosimy o wolne, ale dosyć zdyscyplinowane opuszczenie rynku, bo kolejna dzielnica Rybnik Smolna już się szykuje. Ja tylko dodam, że na uwagę zasługuje strój staropolski Michała Wojaczka. To gruby strój, na pewno promienie słoneczne nie pozwalają, aby dłużej już w nim paradował. Filmu niezależnego, filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.